Good morning, lapan ke adap ke mea kardong kadoi hantam ne pini pajero. Karbiang long lapan ke dang di mahasa urat panas temen nilin penali teman kardong pajero. Lasi pini nililai tang ko orthi bang lalo lanon ini thomati ruang bong ni tum social media long pen thek chenglo press meet ke pha kadoi tum thek long lo. BJP lapan ke BJP long kacerap tu ninglang indirectly pen BJP apan kerap tu na tum a political party tum press meet ke pi tum thek long lo. Apa nason athasi komane atum bangke lason si mepi kai ka thegong lo lasi labangso kahuri sa elam thegela hello je ai kathar alang li karbiang long amen lar nangji lapen ke karbiang long podim bangke tribal land pusi amen irnangji pusi kaningje pu labangso alam BJP lapen BJP aphan kam ke klem pi bomatum kapang dak phun bena joksi ongdung la BJP along edo tum la pen ke BJP along kasirapun bom mamuni tum kamang hudun dolo APHLC ben ke mang hudun de la ga hawlam la the APHLC tum ke la ke lam kimi gali lo nili tum asar jai ka thar ke la phong le ka ning che gali lo ningkan potrok pen non antala si bang bom lo ben nili tum dala si than bom lo jai karbiang long ke la ke as per 6th schedule of the Constitution of India la da ke tribal area la ke paragraph 20 6th schedule to the Constitution of India long si la ke tok dak la ganang le tum paragraph 20 along part 1 along masih MC Hills District, Karbiang Long District, lapan Boroland Territorial Autonomous District part 1 along si top dah lo lake tribal area lo, lapan ke part 2 long ke Khasi Hills District, Jayanti Hills District, lapan Garo Hills District, lapan ke part 2 long bagai Tripura Tribal Area District, part 3 long bagai Chakma District, Mara District, lapan Lai District, lapang rumpet si tribal area pula, lake 6th schedule of Constitution of India lake ada si top dah lo, lake provision dulu, lasi lahai history alam si celangdam polotang ke do ulang ding ulang as per Nagaland ke lake tribal tum side lo sitam hala ke 6th schedule constitution long ke lake tribal area poda ke top of it ya ke si general status si mandat hala ke 1962 aprang bang ke lake hala twinsang area la Naga Hills area ke lake 6th schedule lo sido sitam 1962 ningkan pe na bang ke la 6th schedule Nagaland mate twinsang hills bang ke lake 6th schedule area po bang ke lake in thampet lo 1962 ning kanu lagi masih hai kurki mulang dam pulutang te hai penangan alam do lasi jai kathar sa Ladakh tribal area mate tribal land puki punang kok te bangka lake halap 6th schedule of the Constitution of India paragraph 20 long pen ke base dam mensilai kanje lake kaniye thabalam kali hokalam lo hala mepi ke kai tumta lage lang paminang ji polo mepi ke kai tumta ASC youth front atum mepi kai lo jai kathar saraphan je alang itu meeting lang dunde pin komane ke than pen konane la video half clips and pensi je ai kathar ke tribal land pamen lar nangji pulahai ke than pensi hala ASC youth front long ke do tumta chelang si mi phi ke kai ni tum thengong lo ala si labangso alama puthak pen mi phi kai vek nai polama be la pen ASC youth front tum la puson mi phi ke kai ra ke la ke mi ong thekali athe constitution pen based on the pin kan ke thabre pulo tang te la bangke la la ka pregalam lo sana constitution men ke based on se kaning je ben constitution alam ka article pi constitution alam ke aho de si BJP tum my meeting longan tane je governor approval nangji discretionary power ke governor tum ke hala 160 article 163 pen 164 pen palam nok se ke than mati itu me APHLC dum polo governor ke amethang discretionary power ke 6th schedule of Constitution of India paragraph 20 BA long pen amethang exercise power exercise un palam itum thano hala sunar juje sa non BJP tum bangke nono bangke putulo ako my meeting long ta je governor ato amethang power 6th schedule of Constitution of India paragraph 20 BA pen mane amethang power che exercise longai polam ke nije thudalo lakenang litum hala etum Akehai honorable CM Karbiang Autonomous Council Akehai Dr. Tuliram Ronghar alang li page long nang tum lang dam lo pelotang thek long pala kahora long speech kipi masala data alang li 20 BA 6th schedule of Constitution of India 20 BA alam kan nije do lalo asil hai lam dang pelotang te non isia penangan la BJP long edo tum la pen BJP atum kapapol la pen ke kroidun thabatum labang soal lam benging tung teje Karbiang long
ke la ke tribal area la pen ke da ke tribal atu ma phar man lo po bang ke deng tung te ke deng kang tung te ko pia por lo polo tang te hala BJP atum ke hala Indian Constitution le Dr. B.R. Ambedkar ka selam te kang constitution ke deng kang tung te da sona thalo athe BJP la pen RSS atum pini anian ta me India Constitution of Han aning ang klong pen deng khip lo pove RSS tuma ke manga teng polo tang te India Constitution ke manu pen ke tok manusmriti ateng pen si India dat ke suli nang ji athe India Constitution along nali tum hala preamble athak si ke tok do hala da ke tok pilo da ke tok bangla halo we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens la solam ke tok do la si hala that secular la pen ke social la pen secular pula bang so words abang BJP long ke do mate RSS to mang deng tung te athe BJP ka RSS pen se ke plan opposite la deng tung te secular powers deng tung te la pen RSS to ma teng polo tang te India must be a Hindu nation RSS to maning ke hangke lalo India det ke lake Hindu det pusi alang tung kapin chong yang tu ahok lo India long pini ani langdam lo polo tang te more than 75% by 80% ke Hindu sai de religion based langdam lo polo tang te seta constitution ateng polo tang te India is still a secular country ahok lam lo lake India is still a secular country now tung India constitution pohino konna lo India ke Hindu det puke toke awi same America ta more than 70% e Christian sai de seta America a constitution long nan tum langdam lo polo tang te America along ta halake Christian adet bole tum lake hok ponune as per the constitution of American Constitution as per American Constitution America is not a Christian country nasona thasi India ta 75% 80% Hindu ta hai seta lake Hindu adet kali people polo tang ta hada secular powers to ko lasi la secular powers ke do pena jo RSS atum la aning dokte same thing la that ta BJP atum je la karbiang long pu tang de lo posi la da Constitution 6 schedule of Constitution of India hala paragraph 20 long tribal area pu ke toke asap ta deng tung te aning masi dokte neli karbiang long men la nai pu la lagi pu gali yes dakeli tum non ta pu namlo pu tang te more than 70% ke take karbia khai sai de po let the name remain as karbiang long lake larune lo lake majok ta lake ke larji polam ke lake nitun APHLC pen ke mathara matha the ningje je la pen la ke karbiang long amen ke lake lar masi unelu seta constitution pen ke based da mateng polo tang te la ke tribal area po la ke dake inglong asotum ke dotang ha na elitum 1951 Mikir Hill district long le prang pen ke do barim tum an ke dak inglong asotum ke doji rights dolo seta me atumi pinisi ke wangji po bangke konane Burma pen wangi konane China pen wangi konane akapre kapre state inglong asotum wangi po bangke la ke deng nang ne chak nang ne yapen itu masar jai ka thada pulo mati ha Manipur pen ngijong se komane kuki tum do pulo tang te patam jam nang ne lo pado jam nang ne lo moli tum chiriun dekhe deji laptu mapan refugee camp dino relief camp ada refugee camp long pen padura mua hadak running samu pulo tang te poyat nang ji cepat do jak kam awe long li pinang ji pola mawe lada lasi lahai alam ke confusion ke wan lahai ke BJP tum lagi si political lagi ke juan pancol lagi lasi lahai kamatha nai kapan kamahu dunai Allah masih awe lasi RSS atum kosom si India Constitution ke deng tung tedat ma same thing da karbiang long ke arlo ke do BJP atum lapan BJP phana ning ke dok kam ke klem pi bom dum same 6 schedule Constitution of India mang ke deng tung te jone si 6 schedule chorode 6 schedule bi hai 6 schedule go back mana kaniye tum dolo mati seta article 244A hemprek nai puki pubom na tum ta article 244A long clearly ada mention dun do je autonomous state karbiang long lapan Dima House of autonomous state kimji pulo tang te 6 schedule of Constitution of India paragraph 20 ateng mese kim nai purgante ha 6 schedule of Constitution of India paragraph 20 ateng kan pulo tang te isia hem chukim lu pulo tang te tum nujok selam ek nai sona thasi autonomous state jong si kimji pulo tang te dak tribal asul phan ke rai komji phan ke paragraph 20 ateng mesi autonomous state kim nai clearly ada ke tok tu lasi la BJP atum rar phan ka pamang hutha kaning je thap rar phan ka pa phora thapen bangke manghudu nang ne ili tuma sar jai ka tharpen chenglong ne tum APHLC tum ke constitution nong ko PC ke base dama la swat teng si nili tum ke piniar niam tam ne tum ke deng thiplo apen ke la swat teng si ne tum ningje thip lalo la pen 6 schedule of Constitution of India la kaselam bom mahut
laso proposal kisalam pamutame Assam along halasot minister atum Rohini Kumar Chaudhary lapen ke Kulidhar Choriha lapen ke B Das atum mang halasot opposition pame hala tum ke laan si ke toglo je hala tum laan si constitutional debate along ke ninje lo je sir I had the provision of 6 schedule pa I had 6 schedule pa hala so inglong so phan jakong ki PG inglong so tum han akaprek aja kong ki PG aphan isia constitution ka islami phan hala so la kichia tumang aning dok de Kulihar Choriha tum lapen ke Rohini Kumar Chaudhary atum lapen B Das atum aning dok de seta piniani Dr. B.R. Ambedkar alang lika ha Maharashtra long Akehai Maharashtra tem seta piniani ili tum karbi lapen ke dak ke do inglong so tum pha de khasi atum phan garo tum pha lapen ke dak di Mahasawara tum pha nang kamat ha nang chini mo phila tum phan dong thipji po kamata pensi 6 schedule alang to the constitution of India alang li selam pon la pensi li tum piniani 6 schedule aja kong li tum jahar jak thek poson de li tum akapreka step tum mata akapreka atuman so tu the athe constitution ka lake isia det kachari je phan 6 schedule ka lake mini constitution polo matin ta isia det so kachari je phan ka lake ente itum jong se ili tum jahar jak thek poson te piniani 6 schedule se pang thang thip polo tang te ili tum long ladak illegal migrants ho influx ta ho apan hai confusion alam ave ji polo sita piniani ongdong tum tum 6 schedule ko pini akita bana kache namne tum dulang piniani de leader atum political leader atum kachini ne tum dulang angke hala il tum asar jaya ka thar mate tum APHLC leader dong komane yong sila sam ningjelu polo tang te daksi ke chok che ke jong nundul same article 163 hala Indian constitution ne hala discretionary power governor aputhak dihusi confusion ki mana sona thalo nono bangke 20 BA nai pa kuni thu the atum lasi constitution yong silang lo polo tang te ilitum daksi ilitum aja kong anda daksi doyalo lasi kamang hunan ya dim masih abelo lada lalu lasi nili kijutsi kar beng longra phan kachuni dengan tung lalo komane BJP atum kaningje komane lason po bangke lage ilitum manghudu nang ne lapen ilitum manghudu nang ne lapen ke lahai ke ilitum deng thamang ne ilitum constitution ko pima ke tok la so teng ilitum kroidun thip nai constitution ke tok doma vema constitution ong PC itu mana paklang pon ma la so teng ilitum mangke ratang nu tamil ilitum ke accept nang ji thang mahudun de mang ka mahudun pen chini ne pin pen pu social media long pen chenglok bang me ki ke kai kalili kala lang ke claim pu bangala ke inton nang ji nilita 2009 2010 ki jusi lo de 2009 yes maybe 2009 or 2010 ningkan isi so se nili ba ningkan hini nili ta halasut ASC youth front along central committee long vice president no seta nili tum ASC youth front ke dohot ke komania me phi ke kai ko pene lason itum lason claim clip halasut nili tuma ASC leader dong danang toite non ko mat tong ke toy ne ASC youth front tum bang la jai ka thar sara me phi ke kai kana jo la ke reputation ke nang li tum si ke no la ke nang li tum nong si ke dam la ke chok che ke bang ame phi kai set chini unde pen pen pu mangge 2019 alom nang tum record lang ho hala sot ke ASC youth front no president ke longkri timung non hala rotis long alang li ke claim nun ba secretary ke hala aprang Akehai MLA Jokot Singh ti alang li mulo Babu Singh ti Babu Singh bone gopene Joy Babu ti sorry Joy Babu ti vice president ke nili malo hal so ho nili tum lasam claim clip ta pinier ni ASC youth front tum lapu kalili kala lang chini ne pin pen ars hala hai constitution alam kamatha dam mane arsik ko bang matha dam de pin pen retardable pin pen ko mane ke toyaling lapu son bang ame phi ke kai bang ke ington nang ji apen nili tum API sil pin bang ke la bang ke claim clip alang le tum mi phi nang kai do le tum president phan nili tum da claim ni pulu tang te constituency ko ra trop long nili tum constituency committee tangkring do LAC phone itu tangkring do BS board committee more than 780 polling station along itu tangkring committee do ni tum la claim mun seta ni tum la pa claim nong le la pen ke la claim dari ni pui bang ke la halo la si monon phia bang ke la puson constitution alam chini dam de pin pen bang komane BJP atum ke toiling komane ka pa phola link pen bang ke manghudun de danang ji la halo ni pui bang ke la si ki jutsi bang la lo APHLC pen clear stand no je karbiang long amen la nang ipu bang ke ningje je muthe 6 schedule constitution of India paragraph 20 teng pendake tribal area
area pote isia habar khano isia lasi isia habar khan sei pota lasi ladakh ke tribal area constitution man ke base nam se kan ni ladakh ke lasi ladakh ka mahudon ya lama se ave lasi ni la ka prekalam ke dak kan je rai phane ni li dak ni life ke bang kali lasi ni li lam than ben sin ni lam the pir ko lo kardom